Kũkwata ĩvia nĩ kũthia nayo, na kũu kwiũ nokw'o metho. Atambũani nĩ elĩ, nĩ Mbenzi. Karibu sana mũsyaĩĩsya kĩlungunĩ kya Mbenzi. Nĩna wĩkwatyo kana ũtindĩte nesa. Nyie nĩtawa Star Kĩvĩsĩ, ĩla ĩluma itangwangwa ya kĩvandĩ maimbĩta Peter, nĩ mũtuse na nĩ wa maũnda. Kyumwanĩ kĩvĩtu nĩtũnoonie kijana mtanashati aivandũĩwa nĩ Faith Mweni kuma ngalĩko sya Mwala. Nayo kyumwanĩ kĩĩ, ndweke tũlike twone date ya mũndũ ũũ wĩ Mike Mũtukũ na mũrembo ũkwĩtwa Judy Kaleche yĩsonga ata. Karibu sana. Eka twone date ĩno mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ũũ yĩthi ata. Masyĩtwa nĩtawa Mike Mũtukũ kuma Kibwezi, kũndũ kwĩtawa Kasayani. Nooka vaa nũndũ wa Mbenzi, nĩ kenda ĩsoĩthĩa nĩnakwata, nũkĩtwa actually, nĩ kenda ĩsoĩthĩa nĩnakwata madam kana mũndũ mũka tũtanya kwĩkalany'a maishanĩ. Kwa ĩvinda nĩthĩĩtwe nĩ single kuma almost the last 4 months, na nũndũ ndisa ĩkala nĩ weka at my age, myaka no ĩsongete, na decide kũkomantha mbenzi yakwa kenda ĩsoĩthĩa twambĩĩa na nĩtwasonga maisha nĩ ĩmwe. Kĩu nĩkyo kĩtumi kĩla kĩnene kyandete vaa nĩkwate mũndũ mũka tũtanya kwĩkalany'a maishanĩ. Actually, ndimantha mũndũ mũka wa kwĩkala nake, ĩsoĩthĩa nĩwatwatetheanĩsya maisha na tĩsonga mbee. Mũndũ mũka ũla ngũmantha, nĩmantha mũndũ mũka, one, wĩ na principles, na mũndũ mũka wĩ ready to settle down, not only into a relationship, but wĩ ready kũtwawa na kwambĩĩa family. Kwoou ũsu mũndũ mũka ũla ngũmantha. Other factors, wĩsaĩthĩa mũndũ mũka ũsu no mũndũ ũtanyongelewa, mũndũ ndanyomũelewa, na kwĩkala na twĩkalany'a ũsaĩthĩa ethwa na issues. Nĩ mũndũ ũtanya kũtetheanĩsya maũndũnĩ ma life, nũndũ thayũ ndwĩ maũndũ maingĩ nĩngĩ, wĩsaĩthĩa kentha nĩ business and other family issues, wĩsaĩthĩa nĩtwatetheanĩsya nĩ nake na nĩtwasonga ĩmwe maishanĩ maitũ. Kwoou kyu kyo kĩtumi kĩnene kĩla kyandete vaa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kũmantha mbenzi. Nĩtawa Judy Kaleche, kwitũ nĩ Kitui Mutha, na ũmũnthĩ nooka mbenzi nĩsisye kana nĩngũkwata kĩndũ kĩla nendaa mũndũũmenĩ kana katinda ngoonĩ kakwa. Na nye kĩtumi kyakwa kĩla kĩnene kyoka vaa mbenzinĩ nĩ kwĩtha nona ĩvinda yendete na nĩngwenda kwaka mũsyĩ, nĩngwenda mũndũ tũtonya aka mũsyĩ ĩmwe, mũndũ tũtonya grow o ĩmwe in financially na family wise. Na nĩnendaa mũndũũme straightforward, mũndũũme financially stable, na mũndũũme faithful na trustworthy. Na pia nĩnendaa mũndũ tũtonya ũneenany'a, nĩna thĩna atonya ũnĩ guide na akambumya thĩnanĩ, ti mũndũ kũmbongelela thĩna maishanĩ. Na nĩkwatya ũmũnthĩ nĩngũkwata mbenzi yakwa. Hi. Hi, sasa. Poa sana. Karibu. Asante. Ehe. Naona umekuja. Yeah. Jina? Naitwa Judy Kaleche. Judy? Yeah. Kaleche. Kutoka wapi? Kitui. Mutha. Mutha. Kũla kuma ila mbũi nene vyũ. Nĩ kũkũ. Sawa sawa. Nĩona wĩ o mũnene. Ehe. Nakwa nĩtawa Mike Mũtukũ. Kuma va? Makueni. Ngalĩko yĩva Makueni ti nene? Makueni nũmĩsĩ? Ĩĩ, nĩnĩsĩ Makueni. Okay, Kibwezi. Oh. Na kũkũ kũndũ kwĩtawa Kĩsayanĩ. Ĩĩ. Kũu ndyaavika nĩ. Ah, nũũvika kw'o mĩtũkĩ. Yes. So. Na Ishuku Macha. Ĩĩ. Nthũkũmĩlaa kũu Masakũ yani. Wĩa wĩva? Kwaso aso. Lakini kwaso ya serikali. Aso ya serikali nĩ wĩva? Nthũkũma na Ministry ya Health. Oh. Ĩĩ. Ĩĩ. So, ũ specializĩte na health? Nĩ specializĩte na health. Oh, nĩ ũseo. Kũu Masakũ naku? Nye. Nye nĩ more into business. I run up some businesses. Nĩ own a barber shop. Nĩ wĩyenza? Atiwa mayasya kinyozi ndei. Ndeyenza? Yeah. Kwoou, lakini saa ingĩ no wĩsaa yenza. Mũndũ ti atate maũndũ no kũtata. Okay. Kinyozi kĩ va town? Eh? Kĩ town? Kĩ town. Okay. Asu amwe ndĩsa ĩsilavu nĩngĩ ũmbenze. Sawa. Nĩ wenza? Aiye, nĩkĩtĩte andĩka andũ, lakini ũkenda ngwenze tu sawa. Nitajaribu, nĩngũkombenza, nita make sure nĩwĩta nĩnyoa. Sawa. Okay. Wow, nakwa nthũkũma o within town, eh? O vu General Hospital. Yes. Yes, good. Salama sana. Yeah. Yes. Karibu sana. Asante. Yeah. Uko fiti? Niko poa. Wow. Welcome. Asante. Sawa. Judy. Yeah. Karibu kinywaji. Asante. Yes. Na yu wambĩa wailye ata? Ũmũnthĩ nye njoka Mbenzi. Ũkĩte Mbenzi? Nĩsisya kana nĩngwangũkĩa kĩla nĩmanthaa mũndũnĩ. We expect, ũmanthaa kyaũ, yani? Nye nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ vamwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy, yeah, na mũndũ caring, na mũndũ hardworking. Okay. Yeah. Wow, that is nice. Wow, karibu. I think, na nĩngĩ twambũkwata ũmwe. Ũmwe ũyũ ndi ready. Tũmanyane na nĩngĩ tũisye kana itũrai maũndũnĩ asu. Naku we ũmanthaa mũndũ ũilyĩ ata? O mũndũ tũtanya ĩkalania, tũkethĩa nĩtũkwĩw'ana nake. Ventha ve issues kidogo, kethĩa we can solve with a lot of ease, vate kaũ na twĩ push life, wĩsĩ thayũ wasonga, twasonga twĩ ĩmwe. Yeah, wĩsĩthĩa kĩla kĩndũ kyathi nesa. Vau kwa mũndũ wa solve problems. I believe I'm a problem solver. You are problem solver. Na nĩngĩ ndwavika nũndũ, I guess, wĩsĩ kĩla kyendekaa ĩ, thayũ ndwĩnthaa wĩ smooth. So at time, wĩthĩaa ũkethĩa kuna kwambata, ũkethĩa thayũ wambata, maisha imeta matheea, ĩvinda ta yĩu wethĩa nũenda mũndũ ũtanya kũelewa. Ũkethĩa mtu anakuelewa kabisa. Yes. Kwa hivyo, nĩtĩ nyosu. Miaka yana? 25. Nakaa mtoto. Kana kaini. 25. 25. Okay. 29. 29. A difference of 4. So, difference ya inya ti nene mũno. I think no compatible, eh? It is a compatible age. Na hauna, ndwĩna mũndũ vandũ? Yeah, actually, nĩkalĩte for like 6 months from my last relationship. Kuma yu? Myei 6. Yeah. So nĩ kuma kĩndũ last year na wĩtinanga sikũkũ waia wĩ o weka. Na yeye nĩ weka. Na kwaendie ata? Nĩsĩ ve vandũ vavikaa ũkona, ũkasisya ũkona ve vandũ mwĩtwaana na mũndũ. Like, nũtatĩte kĩĩ, ũkatata kĩĩ, ũkatata uwezo waku w'onthe mwĩkalany'e na mũndũ, lakini ndwĩthĩa ti wau waku. Okay. Na wa decide kũmũtia kana decide kũsepa? Kwaendie ata wethĩa? Tũyanĩnie, twasya nĩ high time kĩla mũndũ amboe jenga nowe mwene. Badala ya kũtry kĩndũ kĩte work. So wa decide ũkae kivyako. Yeah. Okay. We, yangu ni tofauti kidogo. What happened? Nilikuwa na dem. So tukadate kitu 2 years. Hata wazazi walikuwa wanajua ethĩa sino mesi kana ve katupendo. So ika happen, ikawa kuna kuchezeana. Ethĩa vengwa mũndũ twĩ kuaminiana. Ethĩa nũelewa, kethĩa mwĩ kuaminiana mũno, mũndũ ndũmwamini vyũ completely. Kuna some issues. So, ya happen, ikafika mahali, wethĩa tuona vate future completely na ikaisha. That is early this year. Mwai wa, oh, yu mĩtũkĩ, actually, mwai wa kelĩ ũyambĩĩa. Kwoou ndwĩna break nene? Lakini hizo months I was just healing. You see, watiana na mũndũ, onentha vanayo, mũnayo na issues, no wĩthaa ĩla ka heartbreak wĩkew'a, kethĩa no kwĩw'a the heartbreak. Lakini no maũndũ methwa andũnĩ we. So, nye na decide. I think, nasya nakwona, tyo tũneene tũkamanya ũndũ tũkwĩka yu. Ĩĩ. So we ready. We ready. Yu mwambo na wona mũndũ ilye serious kana o mũndũ ũthaũka. Kwa mbona ngelesya ya. We, nĩ kana nĩ decide. We nĩ kyaũ wĩthaa, as in life, wĩthaa ndwenda kyaũ? Ti kwa mũndũ, lakini in other things. Like, syĩndũ ta syĩva? Ta dreams syaku. Dreams. Yeah. Is to, we say, ndoto. Is kwa mũndũ wĩthaa na ndoto kethĩa no kwenda kwĩtha na bright future. Unajijenga na wĩ weka, mostly wĩ weka, inakuanga ngumu kujijenga. Kwoou wĩthĩa ĩ, nĩngakwata mũndũ eũni support in my ndoto, eũni support ndoto, ũkethĩa nĩtũthũkũme ĩmwe. Kama ni savings, tunaanza, tuna save pamoja, tuna invest. Na majorly, ona ndi look, I'm not, ndiũmantha kadem. Is at my age, nakwĩa at 29, ndiũmantha dem. Nĩmantha partner. Mũndũ tũtanya ĩkala ĩmwe na tũkasonga life. Naelewa? Kitu kama hiyo. Wow. Nĩnendeew'a nĩ part ĩsu ya wenda mũndũ mwĩkale ĩmwe, mũ decide syĩndũ ĩmwe. And I think kuma kwakwa, that's the kind of a person ũla ngwenda. Nenda mũndũ tũtonya ũtambany'a. Yes. Kuma vaa, tũthi vaa, tũkĩlany'e ithyonthe, ti ĩtĩ nĩ take step nĩ weka, na mũndũ tweleana. So I think Okay. So, hiyo ni, we can try this. You can try. Okay, no, hata ti kũ try. It is, si kũ try. Na, you see, nyie nĩ mũndũ ũmwe nĩĩkĩĩa Ngai mũno. Na nĩnendaa kanisanĩ. Ndĩsĩ kana we nũendaa kanisanĩ. Ĩĩ, nĩnendaa. Nũendaa kanisanĩ? Ĩĩ. Nũendaa kanisanĩ va? Nyie nĩendaa AIC. AIC? Ĩĩ. Okay. Na AIC nĩethĩa, kentha endaa AIC, nakwa nĩendaa ABC. AIC na ABC nĩ brother na sister. I think, ũngai, ve kĩndũ kĩmwe ngwenda kũkũtavya, nĩĩkĩĩa mũno Ngai. Na nĩnendaa tũkaĩkĩĩa Ngai mbee kĩla kĩndũ, nũkethĩa kama ni kitu tunafanya, Ngai evo. Na twĩambĩĩa ndũũ at 25, nakwa 29, tũyĩũtata. Wakati unasonga, na the earlier the better, wambĩĩa maisha, the earlier the better. So wĩsa ĩthĩa kĩla kĩseo nĩ tũ agree, na twamina ĩtĩkĩlana kĩla tũkwĩtĩkĩlana. Tũiende, tũineko ipinde ini, tũmanyane fully, alafu we kick. Nũndũ twaema ĩko ũu, unajua? Yeah. Ndienda, okay, frankly speaking, ndienda ku lose. Sitaki. So, nĩwendeew'a kana? Yani, ũndũ twasya, nimekufulia yani. Sasa, kabisa. Wendeew'a nĩ kyaũ? Nĩ mũthenya witũ wa mbee. Nĩ mũthenya, okay, nĩ siku ya kwanza, na kĩndũ kĩmwe nendeew'a nĩ kana, you are straight. Umenipatia background, umeniambia kwenu Jab, na ukaniambia you are past. Wĩsĩ kĩla kĩ maana, mwĩambĩĩa relationship, nĩwendaa wĩsĩ past. Kentha wĩna kana, ũkethĩa ndwĩsĩ wĩna kana. Kentha labda nakwota mũna kũye nza inasyaie na kamwĩlĩtu, ngaũnenge my past, ũkethĩa nĩwĩsĩ kyaũ, nĩwĩsĩ my past, nĩwĩsĩ vala tũkwambĩĩa, tisonga na mbee. Naelewa? Kĩndũ kya mũthemba ũsu yu. Wona? Ĩĩ, so, kyu tikyo ngũ expect yu ũkĩsũanĩe. Konisa wĩona, are you ready to move kana no kwenda kwĩnenge time? Okay. Nĩsĩ tũyĩtasya oyu. Lakini personally nĩngwenda tũtate. Nĩkĩ? Nĩnendeew'a. Ũkotata, ndakwĩa, nĩ kujitolea hapa. Nĩ kujitolea hapa, na ve kĩndũ kĩtawa kujiaminia. Ũkĩnenge, ũkethĩa nĩwejiaminia na wasya, okay, kama umepata the right, hakuna ku waste time. Kwananga ĩvinda yo. Vaingwa kwananga ĩvinda. Nũndũ nĩ sure if I lose you or if you lose me, no ĩsa kwĩkala wĩasya, keka tyoneetekelile mũtuku. Wĩthĩa it is. Wambĩa ĩthana na ila regrets. Japo, peo ila fears. Unaelewa? Wakomana na mũndũ, nĩmwamfoliana, alafu time inasonga, inafika mahali ũkethĩa si ku make the right choice. Unaelewa? So, what is your take? Kũtata ĩvia nĩ kũthia nayo, na kũu kwiũ nokw'o metho. Atambũani nĩ elĩ, nĩ mbenzi.